Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang mubahgia, peue haba banmandum syedara meutuwah? Sehat geubri lé Allah, semoga lam lindong Po teu Allah. Beuseulamat iman, beupanyang umu, beumudah raseuki geubri lé Allah. Jadi nyang peureulée lôn bahas, jai nyang seusunggoh jih nyang peureulée lôn bahas. Nyan jai that nyang peureulée lôn keuneuk bahas. Cuma di saat tapeugah, kemungkinan para-para penyokong ulama su dan para-para penyokong umara kezaliman, jadi beungéh keu geutanyoe. Hanjeuet tapeugah sapeue. Hanjeuet tapeugah sapeue keu bansa teuh, padahai tujuan geutanyoe takeuneuk peuseulamat bansa teuh banmandum. Nyan bék sampoe hanco akidah. Nyan peue nyang ka beulaku jinoe di nanggroe Aceh, syedara meutuwah, peue na neusadari lé ureuëng droeneuh? Maka di saat watée lôn peugah haba, di saat lôn caci maki, di saat lôn menghujah, karena ka keunyataan peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Ka nyoe, nyoe peulom jinoe masalah nyang teungoh that viral, masalah penyambutan peunan nyoe Jawa lom kan? Nyang Jawa dikeuneuk sambot lom u Aceh. Ya, nyang karena Banser pih ka lheueh disambot, maka dipeusigoe. Kemungkinan meunyoe ka ramé singoh awak Jawa di nanggroe Aceh, awaknyan singoh ka dikuasa nanggroe Aceh. Nyang diba awak-awak agama nyang kon Islam, jadi diba u nanggroe Aceh. Watée ka ramé singoh awaknyan, didirikan gereja singoh di Aceh, syedara meutuwah. Nyan Banser nyang ka teudong di nanggroe Aceh, hai syedara meutuwah, ka jeuet neupinah keudeh. Nyang meunan cit keupada seuluruh masyarakat Aceh, bansa lôn, nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang, nyang lôn cinta. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh peureulée beuseujahteura udeb di nanggroe Aceh, peureulée beumakmu keuhidupan di nanggroe Aceh, maka neupinah keudeh peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam nanggroe Aceh. Nyan lagée contoh peungkhianat partai nyang na dalam partai PA nyan ataupun mau dalam partai PNA, ya, ateueh nama dalam partai nyan syedara meutuwah banmandum awaknyan ditunduk keu peunjajah. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh neuikot seureuta neutunduk, neubi suara keu awaknyan, nyang beumakna ureuëng droeneuh ka neupeulikot peujuangan indatu geutanyoe. Jadi toh ilée keumauan ureuëng droeneuh, gadôh neukawar-kawar Aceh Merdeka, seudangkan Aceh Merdeka jinoe ka lheueh diteken damé MoU, ka lheueh diduek peurdamaian. Jadi nyang cok damé nyan soe? Peu kheueh ureuëng droeneuh rakyat ataupun para keulompok nyang dirikan saboh peurdamaian nyan GAM deungon RI? Aci neucuba pike, syedara meutuwah, aci neucuba pike jinoe peue nyang ka beulaku. Nyan Banser nyang ka teudong di muka bumoe Aceh, syedara meutuwah, siap-siap awaknyan untuk direuloh agama Islam. Soe nyang sambot Banser inoe? Ha? Soe jinoe nyang anti? Nyang anti that-that deungon keislaman, deungon Islam? Soe? Ha? Soe nyang anti deungon Islam? Peue lôn, peue PKI FPI, PKI Banser nyan? Ci tulông peugah siat. Bék gadôh na fai-fai keu Abu Syik di sinoe bayaran kafé, Abu Syik di sinoe PKI. Ya, Abu Syik inoe ureuëng dibayeue lé kafé untuk menghujah ulama, untuk mencaci maki ulama. Aci neukalon inoe ulama nyang lôn caci maki, ulama nyang lôn hujah. Ha? Peue nyoe keunyataan? Meunan cit ureuëng droeneuh nyang ka lheueh neutudoh-tudoh lôn adék Abu Janda, ha? Lôn sidroe pancuri neupeugah, lôn ureuëng peugét keusalahan, aci neutulông bi buktikan sigoe. Bék nyang na carông neuteubar fitnah, lôn teupeue, kareuna keubeunaran nyoe milék Allah, hai kalawan ureuëng lôn. Ureuëng droeneuh hai neulawan lôn sidroe. Pakriban cit cara ureuëng droeneuh neulawan ateueh lôn, na kheueh neuteubar fitnah ateueh lôn. Meugurée awak kah nyang ka lheueh diteubar fitnah ateueh lôn, hai lom dipeutanggong jaweueb. Hai lom dipeutanggong jaweueb. Nyan awak droe kheueh lom nyang ka keuneuk jak lawan lôn deungon akun-akun palsu hana mupeue cap. Ha? Ka buktikan inoe, kayue buktikan meunyoe lôn na peugét, lôn na peureunah lôn peugét keusalahan, ha? Di dayah Mudi Mesra nyan aci tulông bi buktikan sigoe, ci yue meusumpah deungon kitab suci Al-Qur'an sigoe. Ci yue tulông bi buktikan. Ha, ilôn kujeuet tueng ie seumbahyang, kujeuet peusuci tuboh, kujeuet mat kitab suci Al-Qur'an, bahkan lôn kujeuet meusumpah ateueh kitab suci Al-Qur'an meunyoe na lôn peubuet keusalahan. Sibagoe ureuëng droeneuh nyang ka lheueh neutudoh lôn, lôn PKI jinoe, soe nyang ka teubukti PKI? Lôn peue gurée ureuëng droeneuh? Dan soe nyang sambot kafé jinoe di Aceh? Soe nyang membebaskan agama di nanggroe Aceh? Peue lôn peue gurée ureuëng droeneuh? Lôn peue gurée ureuëng droeneuh syedara meutuwah? Aci neutulông cuba pike siat, bék gadôh neuteubar fitnah ateueh lôn, lôn teupeue. Meuploh ribée droe keu jeuet kalawan lôn, han ék kalawan lôn. Han ék kamita keusalahan lôn. Han ék kamita keusalahan lôn. Kareuna lôn hana lôn peugét keusalahan. Kiban cara awak kah kamita keusalahan lôn? Kapeugah lôn pancuri kaméng, lôn pancuri keubeue, lôn pancuri nyoe, pancuri jéh. Aci mat kitab suci Al-Qur'an, peusuci tuboh, tueng ié seumayang. Mat kitab suci Al-Qur'an. Meusumpah sigoe. Bék gadôh carông tudoh-tudoh lôn nyang kon-kon. Lôn pancuri padahai awak kah keuh hai binatang nyang cok-cok video lôn. Awak kah nyang cue video lôn. Awak kah nyang cue video lôn nyang seusunggoh jih. Kon lôn pancuri, tapi awak kah nyang beunci-beunci keu lôn, pancuri awak kah. Nyang katudoh-tudoh lôn pancuri han ék kabi bukti. Nyang keunyataan jinoe awak kah nyang cue video lôn kajak upload bak YouTube, kajak upload bak TikTok, kajak upload bak nyoe bak jéh. Ka nyoe? Nyoe peue kon? Bék munafék geutanyoe, bék munafék. Nyang lôn lawan nyan kaum munafék, nyang lôn lawan nyan kaum murtad, ulama su nyang lôn lawan, peunguasa zalém nyang lôn lawan. Hana peureulée lôn jak caci maki ulama-ulama waréh Nabi. Hana peureulée lôn jak caci-caci maki teungku-teungku nyang soleh. Nyang jinoe watée takalon inoe tabuka media, peue bak Facebook, peue bak nyoe bak jih, watée takalon teungku dum leumpah teuga-teuga geumeudakwah. Nyang disaat geumeudakwah gadôh sindir keunoe siat, gadôh pojok keunoe, gadôh pojok keudeh. Nyan lagée nyan cara tameudakwah. Han beulaku. Nyoe nyang peureulée jinoe, tôb kitab-kitab lé ilée siat, hana payah jak peugét video live jak surah kitab. Hana suah jak peugét video live jak surah kitab. Ka jeuet tôb kitab ilée seumeuntara waktu, jak lét ubena kafé PKI nyang ka jipeutamong u Aceh. Nyan kafé Banser, MPU, nyan MPU nyang peureuté peue nan majelis peue peugah. Hah? Nyan keuh nyan majelis peurusak umat nyan MPU nyan. Nyan MPU ata kafé Syiah nyan. Nyan MPU ata kafé Syiah, NU ata kafé Syiah. Nyan bék hana neuteupeue. Awai masa thon padum, thon 1891. Nyan thon 1891 nyang peureuté bijéh-bijéh seunoe uroe nyoe nyang keu peureuté awaknyan. Ya, nyang peureuté-peureuté awaknyan jinoe ka lahé nyan aneuëk-aneuëk seunoe uroe nyoe, aneuëk-aneuëk ulama su jameun. Jinoe ka rayeuk ka dikeumbangkan lom bijéh-bijéh PKI di nanggroe Aceh. Ya, ka dikeumbangkan. Maka siap-siap dua uroe teuk di nanggroe Aceh nyan akan dipeudong gereja. Hana patéh neukalon. Neumat haba lôn nyoe. Kareuna jiteupeue sipa-i Jawa nyan, jiteupeue bansa Aceh hana galak keu PKI Banser. Nyan dua uroe teuk Banser nyan akan dibalek nan. Nyan dibalek nan singoh dua uroe teuk nyan Banser nyan hana patéh neukalon jeuet. Nyan maka awaknyan ka dipeubeubaih agama, disambot kafé Buddha, disambot kafé dari Amerika. Ka ya, disambot kafé Banser lom jinoe thon 2020. Peue thon disambot Banser? Thon 2020. Peue thon 2021 nyoe? Aci neucuba pike syedara meutuwah. Peue nyang ka beulaku di Seuramoe Meukah jinoe? Peue nyang ka beulaku? Tudohan ureuëng droeneuh nyang ka neutudoh-tudoh lôn, nyang ka neuteubar fitnah ateueh lôn, banmandum woe ateueh gurée awak kah. Ya, ateueh gurée awak kah. Nyoe lôn akan lôn peuleumah saboh bukti nyang lôn kirém SMS, nyang lôn kirém chat, DM lewat Instagram Teungku Hasanon. Akan lôn peuleumah bukti nyan. Nyan lôn yue peutanggong jaweueb, beumaté ma hai jeuet peutanggong jaweueb lom. Beumaté ma hai jeuet peutanggong jaweueb lom. Kareuna lôn sigohlom lôn hujah si Asée Anon nyan, meu'ah lôn peugah. Sigohlom lôn hujah si Asée Anon nyan lôn viral, awai lôn peugah haba deungon keuleumbutan lôn kirém SMS. Meuploh goe SMS lôn kirém, tapi saboh balasan hana, bahkan Facebook lôn meuploh boh dihack. Nyoe nyang peureulée lôn peugah jinoe. Bék hana neuteupeue syedara meutuwah. Bék gadôh teumipée-teumipée bansa lôn sabe-sabe. Di nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara meutuwah. Bék gadôh neuteubar-teubar fitnah ateueh lôn. Watée lôn lawan kaplat-kaplat mija krông dum peureuté kafé-kafé munafék dum nyang peureuté Islam-Islam haram jadah dum nyang ka munafék nyang ka murtad. Hana neusadari ureuëng droeneuh. Mantong neuangkée-angkée nyan ulama beuna neuteupeue lé droeneuh beuh. Thon 2014 Teungku Hasanon. Nyan Teungku Hasanon disambot kafé Syiah thon 2014. Bukti na bukti sinoe na awak Islam di sinoe. Nyan jadi lôn peuleumah foto nyan. Lôn peuleumah foto Teungku Hasanon nyan. Nyang lôn peuleumah bak ureuëng Islam disinoe Sunni, bak ureuëng sunnah, nyang bék enteuk dijak peugah kafé. Jadi meunan lôn peuleumah didong ngon poto Mufti Adnan nyan. Ikheun, "Edi, nyan imum Suriah lagoe nyan." Ha, dipeugah bak lôn, "Nyan Syiah jih nyan." Beutôi berarti nyang kafé Syiah nyang diundang di Kaplat Mudi Mesra nyan. Kaplat paléh keuloh. Gadôh diteubar fitnah sagoe nyoe, gadôh diteubar fitnah sagoe jih. Nyan saboh bukti talakée haram jadah han ék dibi bukti lé binatang nyan na. Peue peugah, peugah ma geuh. Peugah Islam nyoe, Islam jih, padahai Islam munafék keudum hai binatang paléh peureuté peubloe agama Allah. Ka sadar keuh bacut. Nyang kafé banser nyang ka dipeusiab-siab nyan soe sambot nyan, peureuté bui-bui nyang na dalam MPU nyan, soe peue majelis peue nyang majelis peurusak umat nyang keu nyan MPU nyan. Peue MPU, MPU, MPU pukoi ma dikeuneuk jak peubeubaih agama nanggroe Aceh. Meunyoe kon tacok MPU, MPU nyan yue jak pap ma tayue sak lam pukoe ma awak ketua MPU. Hana payah teurimong MPU nyan ata dejeue cit nyan, ata kafé Syiah nyan. Nyang peureuté peudong Islam Nusantara, peue tapeutimang lé geutanyoe ureuëng Aceh? Geutanyoe ureuëng Aceh, kaum muslimin, kaum muslimat. Tanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh ahlus sunnah wal jamaah, kon aswajin. Peue aswaja? Hah? Asli warisan Jawa. Nyan keuh nyan nyang ka ipeutimang inoe aswaja lé peureuté kaum-kaum munafék dum. Hana neusadari ureuëng droeneuh meulagée sang keu lôn watée lôn peugah nyoe kon keu lôn. Lôn adak neutudoh barang keupeue han ék neubi bukti tudohan ureuëng droeneuh keu lôn. Han ék neubi bukti. Han ék neubi bukti meusidroe manusia han ék nyang bi bukti ateueh keusalahan lôn. Ti alah hai syedara meutuwah. Nyoe ilée nyang peureulée neulet inoe PKI nyang na di Aceh meunan cit Cina nyang keuneuk peutamong kai peutamong nanggroe Aceh TKA. Ci yue let siat. Bék gadôh peugah-peugah keu Abu Syik nyang kon-kon lam breuet ma keuh. Óh watée kuteumeunak lôn kapeugah teuk salah lôn. Meunyoe hana masalah, meunyoe hana gatai, hana tagaro beuh. Ha, meunyoe hana gatai, hana tagaro. Jadi nyan teungku nyan ka gatai nyang ka geugaro, geuteubar fitnah ateueh lôn keunoe CIA geuyue kirém. Peue geupap ma geuh teungku Hasanon haram jadah nyan. Geujak tudoh kée ISIS sinoe teroris geujak tudoh kée. Tapi han ék teumé bukti. Nyan sia-sia non cukôp malée nyang ngon konsulat Indonesia nyang na i Kanada beuhana neuteupeue. Cukôp malée di. Karena utusan daripada binatang tuha laknatillah nyang kafé Syiah nyang sia-sia non nyan na. Nyan kafé Syiah soe nyang poh jih asoe syeuruga nyan. Nyan nyang poh si Mat Nu nyan pih asoe syeuruga nyan. Hana payah keubah nyang binatang-binatang lagée nyan, ka jeuet sampôh sawét keudeh bék na lé muka bumoe Aceh nyan daripada hanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Peue geujak peujak ulama-ulama droe geuh, ulama pukoi ma geuh. Geujak ulama-ulama droe geuh. Bak ureuëng laén jeuet geujak peugah ulama, hana tarikat gobnyan. Nyan hana tafsir gobnyan, hana peunah geukarang kitab, saboh kitab gobnyan. Kiban cara tapeugah ulama? Hah? Kiban cara tajak peugah syekh? Peue syekh, syekh pukoi ma. Syekh pancuri, pancuri tanoh wakaf. Nyang kapeugah-peugah lôn pancuri kan? Hah? Gurée awak kah lillahi ta'ala demi Allah. Lôn peugah nyoe gurée kah nyang sia-sia non nyan pancuri tanoh wakaf. Kujeuet mat kitab suci tanoh, kujeuet mat kitab suci Al-Quran, kujeuet meusumpah. Nyang poh Teungku Ahmad Dewi buet sia-sia non. Nyang sia-sia non nyan pancuri tanoh wakaf jih nyan. Demi Allah, demi Rasulullah lôn peugah. Kon fitnah haba lôn nyoe. Sigohlom lôn peukafé binatang nyan awai geupeukafé lé Abu Nazis, lé ayah tuan. Ayah tuan mantong leumpah meunyeusai. Nyang keuna jih pancuri, nyang pancuri harta Abu Nazis nyang binatang nyan. Inoe tajak peugah ulama keu binatang nyan. Peue hana manusia laén? Hah? Peue di Aceh nyan peue 10 droe ureuëng sagai di Aceh nyan? Piôh-piôh lé. Ilôn kujeuet meusumpah nyan sia-sia non nyan pancuri tanoh wakaf. Ka lheueh geuteunak lé ayah tuan, ya cukôp meunyeusal Abu Nazis geupeunikah aneuëk ngon binatang nyan. Nyang meunan cit aneuëk jih nyang thon 2020 baroesa buleuen padum bék salah bak tuan, aléh buleuen 8, aléh buleuen 9 nyan aneuëk jih dipeuplueng lé aneuëk Jambi, peue ka lheueh peunikah? Peue gohlom? Dipeuplueng aneuëk sia-sia non saboh nyang nan si Putri lé bék salah bak tuan dipeuplueng keudeh u Jambi. Aneuëk Jambi peuplueng aneuëk sia-sia non nyan. Sigoe minggu barô dipuwoe balek u Samalanga, peue ka lheueh peunikah peue gohlom? Mungken kana cucoe aneuëk bajeueng jih nyan saboh. Cit aneuëk bajeueng nyan, cit bijéh-bijéh keuturonan bijéh Fir'aun nyan sia-sia non nyan. Aneuëk haram jadah. Ka peugah kée pancuri lam pukoi ma keuh, ka peugah kée keu keusalahan lam dayah kah. Nyan Teungku Fakhrudin ureuëng Laweueng ci tanyong biat. Teungku Fakhrudin ureuëng nyang peuturi lôn ngon sia-sia non, ci yue tanyong biat. Ci yue tanyong biat. Tho keuluarkan lôn lam dayah Mudi Mesra dan peue keusalahan lôn, ci tanyong siat beujeulaih-jeulaih. Bèk geujak teubar fitnah bak media dan bèk geujak tudoh lôn keunoe di luwa nanggroe lôn sibagoe teroris ISIS. Lam breuet ma keuh aneuk bajeueng paléh keuh lom. Kemungkinan tujoh boh keuturonan keu dasar bijéh PKI. Hai cit memang nyoe PKI, meunyoe kon PKI, han mungken ka sambot Banser. Kareuna Samalanga nyan induk PKI syedara meutuwah. Nyan induk PKI di Samalanga nyan, bèk neupike soe, nan tusoe soe, induk PKI. Hah? Induk PKI nan tusoe Samalanga nyan. Hah? Taib Adami, nyan Taib Adami PKI nyang paleng rayeuk di Samalanga. Bèk hana neuteupeue. Maka di Samalanga nyang sambot PKI Banser syedara meutuwah kareuna jalur na sinan. Bèk hana neuteupeue ureueng droeneuh. Payah tabuka rahsia-rahsia limpap dum nyang peureuté binatang pancuri tujoh dum. Peureuté pancuri padé jakeuet dum na. Pancuri padé jakeuet dum awaknyan na. Ilôn ramé that ureueng Samalanga, ureueng asli Samalanga keunoe bak lôn geumeungadu. Ureueng Samalanga dum hana seunang ngon keu binatang asèe non nyan. Na neuteupeue ureueng droeneuh. Jai that ureueng Samalanga hana seunang keu binatang nyan. Kareuna jih dasar cuak peumbunoh binatang, pancuri binatang nyan. Kon umat Islam nyan si asèe non nyan, kafé Syiah jih nyan. Ka jeuet samak keudeh bèk na lé di muka bumoe Aceh. Maka Allah geurida, geupeurhot laknat ateueh jih nyan. Aci mantong kalon. Kalon mantong thôn 2015. Pat laén hana rhot dayah kan? Cit khusus sinan teuga. Nyan peue dali ho takeuneuk ba muka ateueh meunyoe geutanyoe na iman? Hah? Meunyoe geutanyoe na iman malèe teuh nibak masyarakat dayah rhot, puncak masjid rhot. Peue bala ya Allah ya Tuhan lôn? Hah? Ho takeuneuk ba muka. Ho nyang tateumanyong nyan laknat dipeugah nyan. Nyan kon musibah. Allah hana geubi musibah bak teumpat-teumpat ibadah. Beuh, bèk salah-salah peugah nyan teuk. Geubi musibah lagèe beuncana tsunami. Nyan nyang takheun musibah. Nyan musibah, tapi nyan bak dayah kufar Mudi Mesra nyan, nyan kon musibah, nyan laknat Allah. Nyan laknat Allah. Geuteurimong beurati doa hamba nyoe lé Allah mantong. Ha, beurati lôn mantong geusayang, mantong geucinta, mantong geugaséh lé Allah keu lôn. Kon gurèe awak kah nyang geusayang. Keu lôn mantong geucinta lé Allah, mantong geusayang, mantong geulindong lôn lé Allah di sinoe. Ha, meunyoe memang nyan ulama nyang lôn hujah ulama Rabbi, lôn ka jameun kon ka waba kireuh. Nyan kon ulama, hai syedara meutuwah. Nyan asèe meukat ayat Allah nyan. Pane ulama nyan bak ureueng kaum murtad, kaum munafék dipeugah ulama, meutoh ka ramé that aneuk murit. Ubé raya ka dayah. Nyang toh sidroe teungku inoe nyang malém, nyang beutôi-beutôi taat keupada Allah, meunegakkan huköm Allah di nanggroe Aceh. Aneuk murit jih ci peutunyok that. Nyang toh sidroe. Hah? Peue si Boneng? Nyan si Boneng, Abia Boneng nyan, nyan ka leumo cit nyan nan. Inoe ka peugah gagah droe geuh, nyan peue nyang klik-klik mata buaya mandum syedara meutuwah nyan, peureuté beu-o hareukat nyan. Nyang peureuté hareukat bak aneuk yatim peubloe nan, aneuk yatim peubloe nan, fakir miskin nyang keu peureuté asèe-asèe nyan dum. Meunyoe barokon tangen brok di inoe ka peutimang bong ngon moto. Pat péng hareukat nyang peureuté asèe deuk dum. Peugah barang keupeue jeuet awai kaya ayah kèe ngon awak kah mandum. Ada awak KPA aneuk bajeueng dum, peureuté bui peungkhianat pang tibang dum. Kon ban baroesa dikalon péng. Ban baroesa awaknyan kaya. Lheueh damé awaknyan kaya, meuhan beumaté ma meutai kalon péng tan. Meutom dikalon péng han awak PA nyan. Inoe ka kaya-kaya, kaya péng hareuem pih awaknyan adak dijak haji 20 goe sapo pih hana sah. Peue jak haji? Peue jak haji? Hana suah jak haji ngon péng hareuem. Tajak haji le that mantong. Syarat jak haji mantong, syarat jak haji hék-hék teuh bak tapeutimang. Kon buet seumudah-mudah tajak haji. Sigohlom tabeurangkat haji geutanyoe payah talakèe meu'ah ilèe. Óh lheueh nyan keulileng gampông geutanyoe, desa geutanyoe bèk na nyang fakir miskin. Nyoe jak haji woe dari umrah, puka keudè jak hareukat, piôh-piôh ilèe. Bah, woe dari haji geutanyoe setidak jih sithon bèk tamita raseuki. Kareuna tajak haji nyang geutanyoe meunyoe ka mampu, ka leubeh. Ka nyoe, meunyoe ka leubeh geutanyoe geuyue jak haji. Nyoe jak haji jak selfie keudeh nyang pap ma geudum. Peureuté péng hareuem dum jak haji nyan. Ureueng jameun jak haji nyoe. Beutôi-beutôi ureueng jameun geujak haji ngon boinah. Nyang ngon boinah, beutôi-beutôi ngon boinah. Ureueng jinoe jak haji. Hah? Peureuté peubloe ayat dum, peureuté dibayeue tiket lé peunguasa dalem dum, hana sah jak haji nyang saboh. Peue peugah pukoi ma geuh, peue haji, haji ma geuh. Na nyang bangai keudroe, kadang meutatanyong padum boh peumbatalan Islam iteupeue ma itan dum. Peue peugah jak haji. Hana soe bantah nyoe si agam laweueng nyoe, bèk cuba-cuba ngon aneuk laweueng nyoe. Beuh, meu'ah cakap kupeugah lôn darah Aceh, asli darah Aceh. Bandum-bandum kulawan ateueh nama hana beutôi. Ilôn keudua ureuëng syiek keuh meunyoe hana beutôi kutrom. Nyan ban sifeuet lôn, bék cuba-cuba ngon Abu Syik. Abu Syik cit raja teumeunak, nyang toh lôn teunak, bék salah-salah han treuk. Wah, nyoe keuh nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah ka jeuet lét keudeh. Ubena PKI nyang keuneuk jak peuhanco agama Allah ka jeuet lét keudeh. Nyang ka jeuet bubarkan keudeh nyan MPU nu asée nyan ka jeuet bubarkan bék na lé di muka bumoe Aceh, hana payah tadi. Nyang geutanyoe ureuëng nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bah. Teurimong geunaséh bari that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.